Molweni ndinamkela ke zaseTV-ni ngesiXhosa. Ubaba uMasuku ongumyeni kaMakhosi, uMakhosi lowo ongumanqumalo. Uthi isizathu sokuba afuna uthatha isithembu kukuba umomkhulu ungumuntu onabantu abadala and okwesibini uke abe away for inyanga noba zimbini. As umuntu oyindoda yena ngeke akwazi ukuhlala inyanga ezimbini ena inkosikazi engafumani. So wonqena ube ezalisa ngaphandle kungcono athathe unkosikazi wesibini. Ubuziwe ke nguLinda uba if umanqumalo bengenabo abantu abadala ubuzomthatha nawo wesibini umfazi. Uye wavuma ke wothuka ke uMakhosi ngoba kaloku yena wazi ba usithatha ngoba isizathu umuntu othwasayo. uMakhosi uthi ke ukuthwasa kuba ngo9 months. So emva kwe9 months uyabuya. Uzobe sesithini ke ngoku xa ngaba sebuyile kukho lo mfazi amthathileyo wesibini. Sizothini esasizathu sakhe xa sebebuya uzomgxotha na athi hamba uMakhosi sebuyile ungahamba ke ngoku. uLinda uveze igama ke elanikwa umomncane lokuba ungumama wasezitolo. Bihlekwa ke leyo. Buziwe ke uba yena umbona uMakhosi engumuntu onhloniphayo na umyeni wakhe uMasuku. Uthe ke ngwamncane uMakhosi akamcingile uMasuku. Ebuza uba ngeli xesha esesigodlweni uthi uMasuku ulala nabani. And etsho ke futhi into yoba hayi yena akathi uba uzele umlalo apha kodwa zezinye zezidingo zikaMasuku ezo njengomuntu oyindoda. uMakhosi ubuze ke uba yena uthi wenza kanjani ngoba naye xa esesigodlweni akalali nandoda. Uthe ke umamncane indoda ayifani nomfazi. uMakhosi ke umbuzile ukuba ungathini xa ndinokuxelela uba wena kuqala unabantu abadala uzovuma na uba kungene omnye umfazi. Ubuzile ke yena uba yintoni ezobe ingamniki yona yena uMasuku ngoku xa ezakwazi uthatha omnye umfazi ngoba yena uzobe emenzela everything. Ke kuyacaca lo kuzobe kungekho engasekho mnandi yena mos. Uvele waqhwaba izandla ke umseleku emangazwa yile mpendulo kaMakhosi ngoba uvakala njengomuntu ongafuni mntu ozongena emva kwakhe kodwa yena ufuna ungena ngenkani. Uthe ke uMakhosi uyazibona na uba unengxaki kwawena ke nesithembu. Uthe ke yena hayi andinangxaki nesithembu. Isithembu yena uthe usiqhelile. Uba uMasuku ufuna uthatha omnye umfazi kufuneka amnikeze isizathu esivakalayo njengesi sakhe soba naye akekho uyahamba yothwasa angabikho noba zinyanga ezimbini. So uyamdinga umuntu azoshiyeka naye. Yena funeka emnikeze isizathu naye esivakalayo. Ubuziwe kuba uMakhosi uba imoto le ite yakhona na. Uthe uMakhosi ayikabikho imoto and xa ngaba efuna umfazi wesibini uMasuku yena makeze nemoto kuye. Kwathiwa ke iphi ke Masuku imoto. Uthe uMasuku isizathu semoto asivakali ngoba ibhokwe eziwayithe uyazifuna wazithenga yena. Isizathu ke semoto asivakali. uMakoti ke omncinci uthe imoto naye bayafana and imoto ifuna ipetrol. Hayi ke uthe sathetha ke kanti umsusile ke uMakhosi. uMakhosi umbuze ukuba uhlangana phi na nepetrol yomyeni wam kuba kaloku wena uyintombi. Kubuziwe kuba yintoni na igama lemoto yakhe le ayifunayo ke uMakhosi. Uthe ke yiFord Ranger. Hayi ke uMasuku wothuke wema ngeenyawo eqhwaba izandla. Aphinde wabuya wazohlala phansi. Kabe kubuza uhlekwa ke kubuzwa nento uba hayibo kwenzekeni. Uthe hayi uyawuyithenga yena xa sikhona isidingo sayo kodwa yena umamncane uyasazi isidingo sakhe and uyamdinga pha ebalini lakwaMasuku. Makhosi makaxole. Enkosi, cela siqhubeke subscribe siphinde like. Bye.